Yerobiamu akali mwa Igupto. Siku lina iye alandira uthenga kumuwuza kuti mfumu Solomoni wamwalira. Abwenzi afunsa iye kuti abwerere chifukwa sono kuli mfumu yatsopano, mfumu Rehabiamu. Pamene Yerobiamu abwerera mu Israeli, iye pamenepo akhala mtsogoleri wa gulu ya anthu amene afuna kupanga zofuna pa mfumu yatsopano. Iwo auza mfumu yatsopano, atate anu analemeresa goli yathu, chonde tilonjezeni kuti pepuzirako goli, osati monga momwe anachitira Solomoni. Rehabiamu ayankha, ndipaseni masiku 3 kuti ndiganizirepo pa izi, ndipo ndizabweresa yankho yanga. Tero anthu amsiya iye. Mfumu Rehabiamu apita ku anthu akulu amene analangiza atate yace Solomoni masiku apitawo. Iye awafunsa iwo, kodi muganiza kuti ndingachite chiyani? Iwo ayankha, ngati uvomera kukhala wabwino kwa iwo ndi kuwatumikira bwino iwo, mungakhale mfumu yawo mpaka kalekale. Koma Rehabiamu asula malangizo awo. Mumalo mwace iye abwerera kwa achinyamata anzace amene iye anakula nawo pamodzi. Iwo amulangiza zinthu zina zace. Iwo akuti, uwauze kuti ngati muganiza kuti atate yanga anali aukali pa inu, chabwino, ine ndidzakhala waukalikali. Atate yanga anali kukwapulani ndi zikoti, koma ine ndidzakukwapulani ndi zinkhanira. Patapita masiku 3, Yerobiamu ndi anthu ace abwerera kwa mfumu. Mfumu yatsopano sili yachikondi ndi pang'ono ponse. Iye awaopseza iwo ndi kuti, ndizakupasani inu ngakhale umoyo wolimba koposa umene anachita atate. Mfumu Rehabiamu sakumvesera kwa anthu ace. Chifukwa? Kodi mukumbukira zimene mneneri Ahiya analatalota za msogolo? Icho ndiye ndendende chimene chizachitika tsopano. Mungaone kuti Yehova masiku onse ali kulamula. Iye aziwa chimene chizachitika, ndipo iye apanga chilichonse kuchitika monga mwa lingaliro lace. Pamene anthu a Israeli azindikira kuti mfumu ikana kuwamvesera iwo, iwo ayamba kukuwa, pansi ndi Davide ndi achibale ace onse. Rehabiamu angakhale mfumu ya banja yace. Tiye tizipita ku nyumba. Mafuko 10 sakufuna Rehabiamu ku ufumu wawo. Mafuko chabe 2 ndiye asatira ndi ufumu yatsopano. Mfumu Rehabiamu atumiza akuluakulu kukakakamiza mafuko 10 ya Israeli owukira kuti amsewenzere iye. Koma muona zimene iwo achita, iwo amuponya munthu miyala mpaka kufa. Pamene nkhani iyi ifika kwa mfumu Rehabiamu, iye ajumphira pa galeta wace ndi kuthawira ku Yerusalemu. Mafuko 10 amene safuna Rehabiamu kukhala mfumu yawo, iwo tsopano apanga Yerobiamu kukhala mfumu yawo. Mutundu wa Israeli tsopano wagawikana. Mfumu Rehabiamu alamulira pamwamba pa mafuko a Yuda ndi Benjamini mu Yerusalemu, ndipo Yerobiamu ndi mfumu pamwamba pa mafuko ena 10 ya Israeli. Koma mfumu Rehabiamu afuna kukhala mfumu pamwamba pa mtundu wonse wa Israeli. Iye aunganisa asilikali omenyana kukakamiza mitundu yonse kumuvomereza iye monga mfumu yawo. Kenaka Mulungu atumiza Semaya mneneri ndi uthenga kwa mfumu. Iye akuti, musamenyane pa abale anu. Lolani anthu onse apite ku nyumba kwawo, pakuti chimene chachitika chili mwakufuna kwa Mulungu. Kenaka asilikali apita kumuzi. Kodi mukumbukira kuti kachisi wa Yehova uli mu Yerusalemu? Yerobiamu aganiza, ndi chiyani chimene chizachitika pamene anthu a mufuko langa azapita ku Yerusalemu kukapereka nsembe mkachisi? Apo pali kutheka kwakukulu kuti iwo azakhala chikondi ndi mfumu Rehabiamu, kenaka azandipha ine ndi kumufunsa iye kuti akhale mfumu m'malo mwa ine. Iye akambirana nkhani iyi ndi alangizi ace, ndipo iwo aganiza kupanga mafano awiri a ana ang'ombe agolide. Yerobiamu auza anthu ace, chifukwa chiyani muyenera kupita ku Yerusalemu kukapemphera? Ndi kutali kwambiri. Onani pano pali milungu yanu imene inakutulutsani kuchoka mu Igupto. Chiyani? Kodi ndimvera icho nchabwino? Koma nanga bwanji za Mulungu? Kodi iwo amuyiwala iye? Kodi iwo zoona ayamba kupemphera mafano? Inde, iwo achita. Imodzi ya fano ya mwana wa ng'ombe ayika kumpoto kwa dziko ndi inayo kumwera. Yerobiamu apereka nsembe paguwa kwa ana ang'ombe. Iye apanganso anthu kukhala ansembe amene sali ochokera ku fuko la nsembe. Izi zonse kusamvera. Izi sizikondweresa Mulungu kwambiri. Kodi iye azachita chiyani?